Sanak, awak basobok mamak kini, sanak. Mamak awak nan pandai apo tu mah? Mamak Saluang Muncuang, sanak. Wak tanyo-tanyo lo, baa lo kisahnyo mamak wak ko ka. Di sanak. Mak, ikolah Mamak Ipin, sanak. Ko, ke, Mak? Mak, jan malu-malu dak, Mak? Ye. Mak, nakan ka batanyo ka Mak lah. Ha, ye. Baa lo awal mulo, awal kisah perjalanan karir Mak ko, kok bisa lo Mak masuak di dunia entertain ko dan populer lo dengan dunia saluang, Mak, saluang muncuang Mak gitu. Baa awal mulonyo, sia ko lah nan mambawa Mak ka dunia entertain dulu? Dibawa-bawa urang. Dibawa-bawa urang, ya. Dibawa urang. Awak ka marasai dibawa urang tu. Oh, jadi awal mulo dibawa-bawa urang, ya. Dibawa urang. Ah, di ma mulainyo, Mak, awal-awal mulonyo, Mak, masuak ka dunia entertain ko? Nyi Kasidah lo waktu SMA. Waktu SMP, SMA lah mulai Nyi Kasidah. Oh, nyi Kasidah, Mak, Kasidah Rabana, tantang Baralek. Kasidah Rabana. Kasidah Rabana, ya. Waktu itu SMP, SMA lo. SMP di ma, Mak? Oh, pesantren, ambo pesantren. Pesantren di ma tu, Mak? Di Payakumbuah, Situjuah. Oh, di Payakumbuah, Situjuah, ya. Jadi mamak ko mah, sanak, urang Payakumbuah, sanak. Apo suku, Mak? Caniago. Caniago sasuku, Mak, jo Mak, Mak. Patuiklah pas awak mamak ka Mak, Mak. Ya. Jadi, saluang muncuang ko, Mak, bilo lo terciptanyo, Mak? Di pado tahun bara lo terciptanyo, Mak, kok sampai lo tabuek saluang muncuang ko, Mak? Saluang muncuang kan suaro. Suaro, jadi sajak lahia. Lah sajak lahia, lah sajak lahia saluang muncuang ko lai. Inyo suaro kan? Suaro tu sajak lahia. Iyo, iyo, iyo. Berarti kalau apo, Mak, kalau masuak kaset VCD lah, bak tahun bara, Mak, awal-awal mulo tu? 2014, Mak Ciwel mambok dulu. Oh, 2014. Jadi Mak Ciwel lah mambok Mak dulu, yo? Mak Ciwel. Urang partamo nan mambok ka VCD. Urang partamo nan mambok mamak ka VCD, Mak Ciwel, yo? Ndeh, iyo babayo Mak Ciwel ko nampak. Tapi kalau video klip partamo, samo Ebel Santano. Oh, video klip partamo samo Ebel Santano, Mak, yo? Santano, sabab awak samo-samo siaran dulu di radio. Oh, betul, yo. Dulu Mak buat acara lu di Favorit TV ke, dak? Di Radio Kiara partamo lu. Iyo. Kiara. Di radio. Radio kampus, baru Radio Kiara, baru ka Susi, lah pindah-pindah. Iyo, RRI pernah, yo. Berarti, ya, apo tu, Mak? Komedi, Mak, takana ko komedi dah, Mak. Tu memang ngalir sini, ya, Mak? Oh, mangalir. Mangalir sini, Mak. Kapacak dari bako. Kapacak dari bako. Dunsanak ayah ambo. Oh, mode tu. Orang-orangnyo orang-orang Pagara, orang lucu. Awak kanai kapacak. Oh, dapek, Mak, dapek, Mak, kapacak, yo. Berarti kalau kampuang mamak Situjuah, Mak, yo? Situjuah. Untuk sobat-sobat Panjulu Ye, dunsanak-dunsanak Panjulu Ye, nan ado di dunia sosial media ko, basalam-salam lah mamak ka saketek, baa ko lah. Salam dunsanak kasadonyo, tarimo kasih banyak nan lah basupport karya-karya salamo ko, baik itu di Garundang, baik lagu-lagu album sagalo macam, tarimo kasih banyak. Tanpa dunsanak, karya ambo ndak ado. Batua, batua. Berarti salam hangat juo untuk sobat-sobat Panjulu Ye, ya, Mak? Ya, samo-samo seluruhnya. Samo seluruhnya. Lah, Mak. Yes, thank you. Yes, thank you.